Ena yaca saka ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Au sa veikidavaki saka tiko yani vei kemuni na dau sema saka tiko mai ena ivatavata saka oqo ni valenilotu ni Centenary, na Facebook Live, ena bogi vinaka edaidai. Ni sa bula vinaka. Au vakadewataka na vakabula ena bogi edaidai ina veiliutaki ni lotu ena loma saka ni lotu Wesele Viti kei Rotuma. Ni bula vinaka saka na turaga na qase levu kei na nomuni vuvale. Ni bula vinaka saka tale ga na turaga na vunivola levu kei na nomuni vuvale. Sa vakabula saka tale ga ki na vuvale vakavukevuke ni vunivola levu kei na nomuni vuvale, ka vaka saka tale ga kina na vukevuke ni qase levu ni lotu Wesele Viti kei Rotuma kei na nomuni vuvale. Ena loma saka ni wasewase 59, ena loma ni lotu Wesele Viti kei Rotuma, ni sa bula vinaka saka na turaga na italatala qase kei na nomuni veivuvale, ka vaka saka tale ga kina vei kemuni na turaga, na marama, na italatala ena loma ni veitabacakacaka ena loma ni noda lotu Wesele. Kemuni na marama na vada ni turaga, na ivakatawa, na tuirara, kei kemuni kece sara na lewe ni vavakoso lotu o ni sema tiko mai ena yakavi edaidai, kei kemuni tale ga o ni na qai sema mai ka o ni na rogoca na porokaramu ena loma ni valenilotu na Centenary ena yakavi edaidai. Keimami sa vakadewataka saka tiko yani na neimami vakabula ki vei kemuni ena vuku saka ni veiliutaki ni lotu ena loma ni valenilotu na Centenary, turaga na italatala qase ni wasewase o Suva, vakakina na turaga na italatala veivuke, turaga na ivakatawa. Au sa gusui keimami saka tiko na neimami vakabula saka yani vei kemuni kei na neimami vakavinavinaka ni rawa ni o ni sema tiko mai ena bogi edaidai ena ikatolu ni wasewase ni porokaramu oqo ena bogi edaidai ka vakatokai Na Gauna. Vakavinavinakataki na nomuni sema mai ena mataka edaidai, ena yakavi edaidai. Keimami cavuta saka tiko yani na neimami vakabula ki vei kemuni ena bogi vinaka edaidai. Taumada au kerea saka tiko na veivosoti ena kena bera saka tiko na kena tekivutaki na ituvatuva saka oqo ena bogi edaidai. Sa kerei saka tiko kina na veivosoti vei kemuni o ni sa wawa saka tiko ena vuku ni kena tekivu na ituvatuva oqo ka dodonu me tekivu ena 7. Ia sa qai mai tekivu ena gauna edaidai. Ka vakanuinui saka tu ni ni na veiciqomi. Kerea saka tu kina na veivosoti vei kemuni ena bogi vinaka edaidai. Ena bogi edaidai me vaka o ni sa raica saka tiko ena ivolamata, e noda vulagi saka tiko kina e dua na marama. E dua na marama sa dede sara na nona lewe ni matasere ena loma ni valenilotu levu na Centenary. Ka sa noda vulagi saka tiko ena bogi edaidai, eda sa vakabula ki vei ira ena bogi vinaka nikua. Ni bula vinaka kemuni, vakavinavinakataki na nomuni rawa ni solia na nomuni gauna mo ni mai tiko ena yakavi edaidai me rawa ni o ni wasea na veika o ni qarava tu ena itavi o ni kacivi saka kina ena loma ni valenilotu na Centenary ena bogi vinaka saka edaidai. Au sa sureti ira sara ena bogi oqo me ra na qai vakamacalataki ira ga vei kemuni, ra vakamacalataki ira ena vuku ni nodra tiko ena yakavi edaidai me nodra vulagi. Au kerei kemuni mo ni vakamacalataki kemuni mada ga ena bogi edaidai vei ira era vakarorogo saka tiko mai ena bogi vinaka nikua vei kedaru ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu tuirara ni valenilotu. Au se bera ni vakamacala, au via vakabula taumada vei kemuni na sarasara tiko mai ena yakavi ni siga edaidai. Ni bula vinaka na turaga, na marama, kemuni na cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni na isolisoli o ni sarasara tiko mai ena vatavata vinaka oqo. Vinaka vakalevu, na yacaqu ga o Akisi Gasauvanataki Mucunabitu. Au gone ni Bau ena yasana o Tailevu. Au vakawati sara vakayawa ina koro o Waitabu, Lakeba, Lau. E va na noqu isolisoli ka tolu tiko na makubuqu. Au vakavinavinaka na yakavi ni siga edaidai ni ratou digitaki au na lewe ni media meu mai vakaitavi ena, me baleta na porokaramu oqo Na Gauna. Au a lewe ni lotu ena Centenary ena yabaki 1976. Au se qai yabaki 6 kina. Au vakavinavinaka niu keitou a tiko voli ga e Turaki ka keitou sa mani ratou nanuma na qase me keitou sa lewena na valenilotu na Centenary. Ni keitou tiko voli ga e Turaki. Ia mai na gauna ya me yacova mai qo, au se lewe ni lotu tiko ga na Centenary. Dina keitou sa toki mai Kinoya. Tu na valenilotu, vica na valenilotu keimami sivita. Ia me vaka ga ni da dau matau ga ena vanua da susu kina, sa mani nanuma meu sa tiko ga ena valenilotu na Centenary, kau mani curuma sara na kena matasere me yacova mai na tiki ni gauna eda veitalanoa tiko kina qo. Na vakalevu Kisi, vakavinavinaka ena itukutuku ni vakadewataka saka tiko. Au kila ni me vaka ni cavuta saka tiko ni o ni lewena na ivavakoso lotu ena loma ni valenilotu na Centenary, ni o ni se lailai sara. Ena vuku ga ni dau vakaitikotiko ga ena tikotiko mai Toorak, ka sa dau mani lewena kina na ivavakoso ena loma ni valenilotu na Centenary. Ia au kila ni sa balavu sara na gauna o ni lewe kina ni vavakoso me yacova mai ena yakavi edaidai. Ia na porokaramu se na ituvatuva sa qo ni gauna e vakabibitaki sara ga na noda mai talanoataka ga na itavi eso eda vakaitavitaki kina ena loma ni lotu. Au kerea mada ga mo ni vakamacalataka mada ga vei ira era vakarorogo tiko mai ena bogi edaidai, ena nomuni lewena na ivavakoso lotu ena loma ni valenilotu na Centenary. Na cava soti na itavi vakalotu o ni vakaitavitaki kemuni tu mai kina mai na gauna o ni tekivu kina na ivavakoso me yacova mai na gauna daru veitalanoa tiko kina ena bogi edaidai? Vinaka vakalevu. Na yabaki 1976 niu curuma mai na valenilotu na Centenary, au mai lewena tiko na soqosoqo ni Sunday School. Au mai lewena na mataveitokani. Au lewe ni mataveitokani tiko ga sa curuma sara na matasere. Ena loma ni matasere au vakaitavitaki au tiko kina me yacova ni au mai rawata kina na itutu vakacakacaka masumasu me yacova mai na gauna oqo. Vinaka vakalevu Kisi, vakavinavinakataka na itavi o ni sa vakaitavitaki kemuni tiko kina ena loma ni lotu, ni cavuta tiko ni o ni sa dau caka lotu masumasu. Ia au kila ena loma tale ga ni matasere e dua na ka na itavi o ni dau kacivi kina. Sega ni matasere lailai na matasere ni valenilotu na Centenary, ka tu na itavi o ni kacivi kina ena loma ni matasere. Ia daru na qai taura yani ya ena gauna daru sa na veitalanoataka kina na nomuni lewena se na nomuni sa tiko oqo ena matasere. Ia au rogoca tiko ni o ni tukuna tiko ni o ni se gone yalewa lailai sara, o ni sa lewe ni vavakoso. O ni qai mai lewena ga na wilivola ni Siga Tabu ena loma ni valenilotu, ka o ni tukuna tale ga ni o ni lewena na mataveitokani. Ia na nomu itavi vakadaulagasere, mo sa nanuma mo sa lewe ni matasere ni valenilotu na Centenary. Ni vakamacalataka mada vei ira era vakarorogo tiko mai ena yakavi edaidai, na yabaki cava sara mada o sa lewena kina na matasere ni valenilotu na Centenary, o sa yabaki vica tiko ena gauna oya, se o vuli tiko, se o sa cakacaka tiko, mai na gauna iko o lewena kina, kei na cava au kila ni o keda ni dua na vanua meda na lako kina se meda na lai lewena, ena tiko na ka ena dau vakavuna na noda via lai lewena se curuma e dua na isoqosoqo ena vanua cava ga eda tiko kina. Ni vakamacalataka mada na yabaki cava o ni lewena kina, mo ni lewena kina na matasere, o ni sa gone vuli tiko se o ni sa gone yalewa, se kei na cava e vakavuna ka biligi iko mo rawa ni vakatulewataka kina mo lewe ni matasere ni valenilotu na Centenary. Vinaka. Na noqu curuma na lewe ni matasere Centenary, au se gauna au sa Sunday school tiko kina, au sa dau raica toka na matasere. Dau lagasere tiko, lagasere. Au sa qai dau dabe toka yani na yasana ra dau dabe tiko kina na marama na gauna oqo. Dau toka i kea neimami dabedabe na Sunday school. Kei na vanua dau caka kina gauna o ini. Dau dabe toka i kea, au sa qai dau sarava tiko na nodra lagasere tiko na matasere, au sa qai toka e lomaqu. O yau, dua na siga meu na lai dabeca kau daramaka na kote era daramaka tiko ya, kau na lai dabeca tale ga na kena idabedabe. A mani yaco me vaka kina. Ena dua na yakavi keitou tiko ga vaveitokani ga va Sunday school. Sa caka tiko na vavulisere Sunday school. Oti a caka na vulisere ni matasere. Caka ya na vulisere ni matasere. Eratou tiko na lewe ni matasere na dua ga na veiwekani, eratou Sir Josua Rabukawaqa. Eratou sa mani kacivi keirau sara, o yau vata kei dua noqu itokani, o Nani, Nani Sevakatale. Me keirau ni keirau bau lai tomani ira na vuli sere. Keirau mani gole sara na veiwekani qo keirau lai vuli sere. Ni kila ni gauna keimami curu kina matasere gauna ya, dau vula tolu ni mai vuli sere ni se bera keimami curuma na matasere. Keirau sa qai dau vuli sere tiko na veiwekani qo. Suka mai na vuli ni rau uniform, au uniform ni BMS, o Nani uniform ni Dudley. Keirau na lako mai, mai wawa toka, caka na vuli sere. Oti na vuli sere keirau lako. Vaka tiko ya loma ni vula tolu. Sa oti vula tolu, me yacova mai na ika 31 ni January ni 1982, keirau sa vakacurumi me keirau lewe ni matasere Centenary. Keirau se gone yalewa lalai sara kina, keirau form 1 tiko beka se form 2 na gauna ya. Ia keirau vakavinavinaka ni keirau mai curuma na matasere. E levu ga na veiwekani era tiko loma ni matasere. Ko ira ya ko ra sa qai dau vosa tiko vei keirau, ra vakavulici keirau me keirau lewe ni matasere, me keirau kila na lagasere. Ia na gauna tale ga e keirau curu kina matasere, dau yaca ni matasere tu na Centenary Church Choir and Cultural Group. E yaco tiko kina na vuli meke, na vuli sere. Ka kece qo sa qai galeleta na yalo i keirau me keirau curuma na matasere. Keirau siosiotaka me keirau vulica na veika era sa kila rawa tu mai na lewe ni matasere. Ka keirau saga me keirau vulica. Ka keirau, ka toka kina vei keirau na gauna oqo, ka keirau, dina ni sa mai gole o Nani, sa gole sara i Labasa, lai metereni tiko mai Labasa. Au se tiko voli ga oqo, vica noqu itokani, sa ra vakacegu yani ena vuravura oqo, so keimami se tiko vata ga, so sa ra tiko yani na veiyasai vuravura. Ia au vakavinavinakataka na noqu bula kei na nona veiliutaki na Kalou kei na noqu bula. Me yacova mai oqo, au se lewena tiko ga na matasere, ka sa ika 42 ni yabaki ni noqu lewena na matasere na yabaki oqo. Sa bau dede dina na gauna o ni lewena tiko kina na matasere. Ia da vakavinavinaka kemuni na veiwekani o ni vakarorogo tiko mai. Se vuli tiko ga o Kisi. Sa o fomu vica tiko ya? Sa o fomu vica tiko, sa o lewena mo sa vakacurumi ko na 1982 qori. Ia sa o fomu vica tiko i na koronivuli mai BMS? Form 2 tiko beka se form 3. Kemuni na gone o ni vakarorogo tiko mai ena bogi edaidai, se qai, se gone yalewa tiko, se vuli sara tiko ga mai na koronivuli mai Delainavesi o Akisi, sa vakatulewataka me sa lewena na matasere ni valenilotu na Centenary. E levu na yaca rogo da kila tu ena lewe ni matasere ni valenilotu na Centenary. Ni vakamacalataka mada e vica na yaca, ni cavuta mada e vica na yaca. Ko na gauna o ni qai tekivu lewena kina na matasere ni valenilotu na Centenary, sa ra toka o ira me vaka mo ni raici ira cake toka, me mo ni vuli toka mai ki vei ira, e. O cei soti, se o cei a iliuliu tiko ni sere na gauna oya, kei na vei so tale na veiyaca eso ka ko ni dau raica cake toka, ka vaka me ra dau vukei kemuni tiko mo ni toso cake tiko na nomuni vakarau ni lagasere. Ni vakamacalataka mada. Vinaka, na gauna au curu kina na matasere, a director tiko kina ni matasere o Sir Joshua Ramukawaqa. Ratou vica na liuliu ni sere ratou tiko tale ga kina, o Aitamoli Veidovi, o Saiasi Koroi, o dua ni John Delai, Ratu John Delai, Peni Waqa, sa qai mai veiliutaki tiko o Marika. Ia vei ira na marama, Lady May Rabukawaqa, au vakavinavinakataka na nodra bula. Ni o koya sara ga e dua vei ira ka vakauqeti au vakalevu, vakauqeti keirau vaka keirau na gone qo, keirau curu na matasere na gauna ya, me keirau lewena na matasere. O Nei Tarosi Lo Veidovi, o Nei Kakali Veirabasaga, o nona tubutubu marama o Inoke Tagicakibau, Bubu Ala Tagicakibau. O dua na marama Aunty Tebi, sa tiko sara qo mai Sydney. Ra tiko ira na cauravou kei na goneyalewa na gauna ya. O rawa ni cavuta na yacadra, dua sa gole, sa vakacegu yani, o Lucy Tagicakibau. O dua tiko beka qo mai Sudan, o Peni Veirabasaga. Bula vinaka Peni, kevaka vakarorogo tiko mai na siga edaidai. O na ganena o Miri Veirabasaga, tiko sara tiko mai Amerika na gauna oqo. Levu tale au sega ni cavuta, era veitokoni vakalevu ena neimami curu yani na goneyalewa kei na cauravou ena gauna ya. Vaka tale ga kina na o Diviu Delai, keimami se donui ira nodra lewe ni sere tu. So tale na marama sa ra takali yani ena vuravura oqo. Ia keimami vakavinavinaka na nodra veivakauqeti, nodra veivakavulici kei na nodra veitokoni tu vei keimami na gone ena gauna keimami dau curu yani kina na matasere. Na veika era vakavulici keimami kina ena nodra itavi vakatina vei keimami na gone ni keimami curuma yani na matasere. Vinaka vakalevu. O ni cavuta tiko e vica na yaca ena bogi edaidai. Au gadreva me da vakabula mada ga vei ira ni ke o ni vakarorogo tiko mai ena bogi edaidai. Vei kemuni o ni a sa lewena oti na matasere ni valenilotu na Centenary, o ni sema tiko mai ena bogi nikua se o ni na qai vakarorogo mai ena veivanua kece o ni sa tiko kina ena bogi edaidai. So ni tiko ena veiyasai Viti oqo, so mai na wasa Pasifika, ka so ni tiko mai na veivanua tani me vaka sa cavuta tiko o Akisi ena bogi vinaka nikua. Keimami vakadewataka yani na neimami vakabula vei kemuni, keimami vakavinavinakataki kemuni tale ga ena vu ni cau ni sa mai cau oti kina ena kena vakacaucautaki na Kalou ena sere ena loma ni valenilotu na Centenary, na vanua ni sa lai tiko tudei kina. Keimami vakavinavinaka yani vei kemuni, keimami vakabula tale ga yani vei kemuni. Au vakadewataka saka tale ga na vakabula vei kemuni kece sara o ni dau taleitaka na lagasere ena loma ni noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma, se na veimatalotu cava ga o ni lewena, ka o ni dau taleitaka na cakacaka vakadaulagasere. Au sa vakabula tiko yani vei kemuni ena bogi edaidai, kau vakabauta ni o ni taleitaka tiko na nona veiwasei tiko na marama na nomuni itokani ena bogi vinaka nikua, ena nona vakadewataka saka tiko na itukutuku se na veika e lako curuma mai ena nona sa mai lewena na matasere ni valenilotu na Centenary. Kisi, ena veisoqosoqo kece da lewena, ena veisoqosoqo kece da lewena ena loma ni noda lotu, ena isoqosoqo eda lewena se na vanua ni noda cakacaka, e dau tu na ka e dau vakabibitaki tu kina. Me vaka me da dau yadrava se me da dau vakabibitaka tu ena veigauna me tosoya tu na cakacaka vakadaulagasere. Au kila ni valenilotu na Centenary tale ga kei na kena matasere, e tu na ka e dau vakabibitaki kina ena cakacaka vakadaulagasere. Ni wasea mada vei ira era vakarorogo tiko mai se cava na veika bibi e dau vakabibitaki tu ena loma ni matasere ena veigauna, me vaka ni o ni tukuna tiko ni sa 42 oqo na yabaki na nomuni lewe ni matasere tu. Cava soti na ka e dau vakabibitaki tu ena loma ni matasere me rawa ni maroroi tiko kina na irairai, me maroroi tiko kina na irogorogo, me maroroi tiko kina na veika e kilai tani kina na valenilotu na Centenary? Vinaka vakalevu. Na valenilotu na matasere na Centenary, meu tukuna vakadodonu, au sega ni kila baleta na vo ni veimatasere era tu qo. Centenary e dua tiko na lawa e vauci tiko na loma ni matasere. Au rawa ni kaya e dua gauna au curu mai kina na matasere, e dau soli vei keimami dua na ivola. Na ivola e yacana tu na gauna ya na constitution ni matasere. E tu na ka e vauci loma ni matasere. Sa tiko ira na liuliu ni sere, tiko na nodra itavi. Sa qai tiko ira na liuliu ni veidomo, nodra dui itavi, o ira na whips ni veidomo. Sa tiko dauniyau, vunivola, e tiko tale na vica na komiti lalai me rawa ni taucoko tiko kina na veiqaravi ni matasere. Sa qai tiko na dua na itutu au sa mai taura tiko ena gauna oqo, na tutu va chief whip. Au kila ni tutu oqo au dau rerevaka na gauna au se gone lailai, gauna au se qai tekivu curuma mai kina matasere. Dau dua na marama dau neitou chief whip tiko, Alisi, marama ni Namata. Na marama oqo ni dua na ka keimami cakava na gauna ni lotu, me caka tiko na lotu, o koya na tu cake sara ga mai nona dabedabe me vosa vei keimami. Ke sega mada ga ni o masu tiko, lako mai o koya, masu. Vakarorogo. Na ka ya dau cakava tiko na marama oqo ena veigauna. Ia, na gauna oqo niu mai taura tiko na itutu ya, vaka au raica lesuva, e sa dina taucoko na itavi e qarava tiko. Itavi bibi. Ena noda saga me vinaka, me rairai vinaka, me taucoko tiko na noda veiqaravi. Na keda irairai, na noda tautaunivosa, na noda veiqaravi me taucoko tiko, me laurai tiko kina ni bula tiko na Karisito na noda bula. Na gauna meu lesu tale mada i muri. Na gauna keimami se qai curu mai kina na matasere, dua na ka dredre keimami sotava, e. Ia, keimami saga vakaukauwa me keimami dau tiko na gauna ni vuli sere kei na gauna ni lotu. Ia, na gauna ya se de, se vereverea na bula. Se ra dau lako mai vuli sere, so era mateni tu mai, se keimami suka na vuli sere. Keimami lakova na vanua e sega ni dodonu me keimami lakova, keimami lakova. Ia me mataka ni Siga Tabu me keimami dabeca na idabedabe ni lewe ni sere. Na gauna oqo sa duatani, e, sa duatani na bula da bulataka na gauna oqo, na veiqaravi eda veiqaravi kina. Ia na gauna ya, sega, taucoko sara tu ga neimami veiqaravi. Eda vakamuria na lawa ni matasere, tu na lawa me da muria. Gauna oqo, ni dua me lewe ni sere, me sa soli bula, tamata vakabulai vakayalo. Me na rawa ni taucoko kina na nomu veiqaravi. Me savasava tiko na nomu veiqaravi, ena qai taucoko kina na nomu veiqaravi ena loma ni lotu. Vica na ka keimami dau raica vakabibi, na keimami rairai. E dau maqosa na keimami rairai. Neimami tautaunivosa, na neimami sulusulu, ka kece ya me dau matau, baleta ni keimami saravi tiko mai ena veigauna taucoko. Sega ni vaka i liu, e. Me vaka ni sa veisau mai na gauna, sa sega ni dua na ka e vunitaki, e. Sa tu na veika eda sa tu vei keda na gauna oqo na gadgets, sa da rawa ni raica kina na ka e yaco tu ena veivanua kece. Sa sega ni vunitaki me vaka i liu, me vaka se o lako vunivuni e dua na vanua, o na kidacala sa laurai mai kemuni taba, e. Ia na ka ya sega ni dau yaco tu i liu. Ia keimami vakavinavinaka na gauna ya ni taucoko tu na qaravi itavi. Dina ni keimami dau lakova na veivanua eso, sega ni dodonu me keimami lakova, ia keimami vakanamata tiko ga mai na gauna me keimami dabeca kina na dabedabe ni matasere, me keimami qarava na itavi. Io, au mada ga vakataki au, au na gauna curu kina matasere, au sa tukuna tu ga, au na noqu dabeca na dabedabe ni matasere me tinia ga na mate. Na vale. O ni a cavuta tiko ni na tekivu ni gauna o ni mo ni mai curuma kina na matasere, ni tukuna tiko me tolu na vula na dede ni nomuni vuli sere. Ke balea mo vuli sere tiko na veigauna kece ni vuli sere, e? Vuli sere tiko. Io. Vuli sere tiko na veigauna ni vuli sere, kei na suka na lotu na Siga Tabu, e caka tale kina vuli sere, mai vuli sere tale. Sa dina. Balebale e dua na ka o ni sotava toka ena nomuni lewena na matasere, sa i koya na kena vabibitaki toka na bula vakaivakarau, e? Na bula vakaivakarau ena loma ni matasere, ka o ni vakamacalataka tiko qori. Ia vakavinavinaka. Ia, au kila ni o kemuni tale ga o ni lako mai na dua na vuvale dau lagasere, e? Ni lako mai na dua na vuvale dau lagasere. E so na gauna, ni da sa toso tiko na noda veiqaravi, eda qai kila ni sega ni yaco vakacalaka na digidigi eda digitaka, e? Ni talanoataka mada na gauna iko qai rai lesu kina qo, ni oti qo e 42 na yabaki, ni talanoataka mada ga vei ira era vakarorogo tiko mai. E o a bau veivutunitaka na digidigi o a cakava, se o a kila ni o lako mai na dua na vuvale dau lagasere, qai digidigi o cakava ya, e a sa digidigi ka sa veivuke kina na Kalou ki na nomu bula. Se vakacava tu mada na nomu qai mai rai lesu tu qo, e? Kei na digidigi o a digitaka ena loma ni 42 na yabaki sa oti. Vinaka, vinaka vakalevu Tirara. Na digidigi au a cakava na gauna ya, au sega ni vakataratututaka na noqu, baleta ni sa lako sara ga mai lomaqu noqu taleitaka na lagasere. Noqu mai lewena tiko na Centenary, tiko tale so na matasere lalai au vakacuruma. Au lai curuma na matasere Tailevu, e sa na Tailevu. Dua na matasere a qai sa tauyavu oti tu na Delai Gospel, au lai curu kina vakalailai. Mai veivakavulici toka kina vakalailai o Pugalo. Levu na ka da vulica mai vua. Keitou lai, nodra, o tukadratou na gone mai tauyavutaka dua na isoqosoqo na Bulikula. Na soqosoqo kece au vakacuruma qo, vakauti au i valagi. Au sa lai yaco sara mai Japani, au lako Australia, au lako Niusiladi. Ia na lako tiko qo, na lako tiko ni lagasere kei na meke. Kila ratou dua na yabaki ya keitou leva ga, keitou digitaki ga mai na soqosoqo ga ni Bulikula. O yau ga, o Mrs Delai Nape, o Tukai Koroi vata kei Sirili. Keitou leva ga. Keitou laga qo, keitou lai lagasere, keitou meke. Keirau meke na marama e rua, rau vakatara na turaga e rua. Sa rau meke na turaga e rua, keirau vakatara. Va tiko ya, e? Ya na ka ni saravanua ya keitou a sponsor-taki na Fiji Visitors Bureau. Dua tale na yabaki keitou lako Australia. E levu sara na vanua e vakauti au kina na Kalou ena vuku ni itavi qo na lagasere kei na meke. Ia au vakavinavinaka ni au sega ni veivutunitaka se sa rairai tiko beka na dra se cava. Ia, sa iko beka ga ya na veika au lako curuma, au marautaka noqu lewena na matasere, levu na ka au vulica kina. Ia, mai na gauna ya me yacova mai qo, na ni dua e curu na matasere sa vula dua ga. Na gauna sa lako tiko qo. Baleta sa levu na ka lako mai na ivola, na telefoni, sa da rawa ni vulica kina na lagasere. Na gauna ya se sega sara ni. Sa dina. Kemuni se lewena na matasere, Niu ni se gone yalewa lailai sara. Sa oti mai oya sa tekivu na vuvale. O kila ni gauna da se gone yalewa tu kina, se rawarawa na veitosoyaki. Ia, sa mai tekivu na vuvale. Na ka kece eda qarava ena dau tu ga na kena bolebole. Na dau tu ga na kena bolebole, loma ni noda vuvale, na vanua ni noda cakacaka. Se na loma sara ga ni vanua eda qaravi itavi tiko kina. Ni talanoataka mada, ni vakamacalataka mada vei ira na vakarorogo tiko mai. Cava soti na bolebole? Cava soti na bolebole o sotava ena itavi ni cakacaka vakadaulagasere o kacivi kina? Mai na gauna o tekivu kina me yacova mai na gauna daru veitalanoa tiko kina. E vinaka, na gauna o curuma kina na matasere, sega ni ka dredre sara. E baleta ga ni da mai lagasere tu ga, dua na gauna dredre ga keimami sotava ya na gauna ni kuu. Keimami sa vaqara na sala me keimami lakova, me rawa ni keimami yaco kina valenilotu. Oti ya ga au sa mai vakawati kina. Sa mai vakaluveni. Matai ni gone, au cegu mai na matasere. Tekivu lakolako rawa ga e dua, au curu lesu tale. Lai tomani tale na itavi, lako mai kena karua. Vaka tiko ya me yacova na nona sucu na otioti ni luvei keirau. Sega ni dua tale na ka e vakataotaka. Ia au dau masulaka tu ga na noqu bula me rawa ni taucoko tu kina na noqu veiqaravi. Veiqaravi vale, veiqaravi vanua ni cakacaka, kei na veiqaravi ena loma ni matavuvale rabailevu. Na vakalevu. Ni da qarava tiko na itavi, ni da qarava tiko na itavi me vaka ni sa vakamacala tiko kina. E dua na ka bibi na veitokoni mai vale. Na cakacaka eda kacivi kina. Ia, bera mada ni daru goleva ya, o ni a vakaraitaka tiko ni loma ni matasere era tu tale ga kina na veitavi, na veitutu ena loma ni matasere na valenilotu na Centenary. Ni talanoataka mada se ni vakamacalataka mada ena loma ni nomuni 42 na yabaki ni nomuni veiqaravi tiko, nomuni lewe ni matasere tiko. Na itutu cava soti mada o ni sa vakaitavitaki kemuni kina ena lewe ni matasere ena gauna o ni matasere tiko kina, me vaka o ni vakaraitaka tiko me yacova mai qo ni sa chief whip tiko. Io. Vinaka, noqu curu mai na matasere, au sa lai yacova dua na yabaki ni bula sa da matua. Gauna e dau caka kina veidigidigi, era dau kacivi keimami, iko rawa ni liuliu ni ka qo, se iko rawa ni, keimami dau sega, se bera ni yacovi keimami na gauna me keimami veiliutaki kina. Sa qai yaco mai na gauna keimami sa matua vinaka kina, sa qai soli vei au na itutu mo whip ni soprano. Sa oti mai na whip ni soprano, au sa qai lai liuliu ni soprano. Sa oti ya, au sa qai mai taura na itutu vaka chief whip. Ia. Na matasere sa tiko o ratou na liuliu ni veidomo, sa qai tiko nodratou dui vukevuke. Nodratou dui vukevuke oqo kena iliuliu tiko chief whip. Sa qai tiko o ratou na lewe ni komiti lalai. Io, chief whip sa nona itavi me soli vakasala vei ira na lewe ni matasere. Ena ka e tiko ena loma ni constitution se na lawa ni matasere kei na ka e taudaku ni matasere, taudaku ni constitution, me rawa ni matau tiko kina ka taucoko tiko kina na qaravi ni itavi. Vinaka vakalevu. Na cakacaka ena loma ni lotu. Ni o kemuni o ni vakaraitaka tiko se o ni gone yalewa lailai sara, o ni sa lewe ni matasere, me yacova na gauna o ni mataveitokani, o ni sa vakavuvale, mai na gauna ya me yacova mai qo sa 42 na yabaki ni nomuni veiqaravi tu ena cakacaka vakadaulagasere. E vuqa era dau tukuna tu ni qo e dua na cakacaka vakalusi gauna. Na cakacaka me da cakacaka tu ena loma ni lotu, baleta eda sega ni saumi kina. Au kila kevaka e saumi beka na cakacaka ena loma ni lotu, keda veisugusugutaka na cakacaka. Ia, na ka ga e tiko kina na cakacaka ena loma ni lotu, sa i koya sara ga na nomu solia sara ga na nomu gauna. Na nomu gauna. Ia, na ka e qai dau kamikamica kina, koya me vaka au a sa tarogi kemuni tiko, na bolebole eda sotava. Ni vakamacala mada. Ni vakamacala mada se na cava soti na ka o ni raica mai na 42 na yabaki ni nomuni lewe tu qo ni matasere. Na cava na veika kamikamica ka tosoi kemuni tiko, ena tiko na, ni da dede tiko ena dua na vanua, e tiko na ka e kamikamica tiko kina vei keda na cakacaka eda cakava tiko ya. Ni vakamacalataka mada na cava sara mada sa rui kamikamica kina vei kemuni na cakacaka vakadaulagasere Me vaka ni tukuna tiko ni qo sa ka 42 ni yabaki qo. Na cava na ka e tosoi kemuni tiko mai na gauna ya me yacova mai qo? Ko e kamikamica tiko ga kina, o ni vakaraitaka tiko, au niu na noqu lewe ni matasere tu qo me yacova sara ga niu na mate. Na cava e tiko, na cava na nomu ka vuni? Ko e vakavuna tiko na nomu vakatulewataka me yacova sara ga na nomu sa vakacegu na cakacaka o cakava tiko. Vinaka, na ka vuni ga na lagasere e dua na idewadewa ni kena vakadewataki na itukutuku i Jisu Karisito. Da sega beka ni dau vunau taucoko. Sega ni dau caka lotu masumasu taucoko. Eda sega ni talatala taucoko. E tu eso na isolisoli e tu vei keda ka da rawa ni vakayagataka me da vakadewataka kina na itukutuku i Jisu Karisito. Sa i koya na lagasere. Sega ni dua tale na sala, lagasere duadua ga. Baleta tukuna tiko na Same 69: Dou seretaka vei Jiova na sere vou, dou sere vei Jiova na vuravura kece ga. Dou sere vei Jiova, dou vakavinavinaka ki na yacana. Dou tukuna voli ena veisiga kece ni sa dau ia na veivakabulai ko koya. Dou tukuna na nona lagilagi ki na veimatanitu, na nona cakacaka mana vei ira na veimataqali kece ga. Ni sa levu ko Jiova, ka sa dodonu me vakavinavinakataki vakalevu, me rerevaki vakalevu tale ga ka vakalailai na kalou kece ga. Dua na tiki ni Vola Tabu qo, dou seretaki Jiova ena veika kece ga. Ke o toka mada ga vaqo, o hum toka, o sa lagasere toka, se dua mada ga na laini o lagata, o sa vakadewataka tiko dua na yatu vosa mada ga, o sa vakadewataka tiko dua na itukutuku. Tukutuku vinaka, tukutuku bula. Baleta so era sega ni vakabulai wale ga ena rogo vunau. Dina sara. E? E levu vei ira era dau ciqoma na itukutuku ena kena lagati na sere. Dina sara. Na vale. Au vakavinavinaka Kisi ni o kauta cake mai na vakasama qori. Ko na ka e vakavuna tiko, e tosoi iko tiko mo cakava tiko ga na cakacaka qo, e? Ni mo tosoi tiko ga mo cakava tiko na cakacaka qo. Au vakanananu lesu na gauna se qai tekivu kina na media team ni valenilotu, e? Na gauna se qai tekivu kina me sa tekivu live taki na lotu ena loma ni noda valenilotu, e? Kau vakabauta ni lelevu ko ra dau sarasara tiko mai, era sarasara mai me baleta sara ga na rorogo ni sere. Me baleta sara ga na domo ni sere ni valenilotu na siga ni Tinari. Ia au vakavinavinaka ni o ni cavuta tiko mai qori. Ia sa dua na itavi levu ni qarava tiko ena cakacaka vakadaulagasere. O keimami na dauvunau oqo, rawa ni oti tu beka e tolu na vula se va na vula keimami qai lesi ena cakacaka vakadauvunau. Ia o kemuni na lewe ni matasere, sa veisiga tabu ga, e? Na lotu na mataka lailai, na lotu na siga levu, na lotu na yakavi, o ni sa cakava tiko kina na cakacaka ni vunau. Ia dina sara, e lelevu era vakabulai ga ena domo ni sere, ena voqa ga ni rorogo ni sere. Kau vakavinavinaka. Ia, ena bogi edaidai, au kila ni vei keda da vakarorogo saka tiko mai, au kila ni na duavata tiko na veika e vakaraitaka tiko na noda vulagi ena bogi vinaka edaidai ni matasere na Centenary. E levu era dau sema tiko mai ena valenilotu na Centenary baleta sara ga na rorogo ni sere kei na, me baleta sara ga na matasere na Centenary. Kisi, sa toso tiko na gauna, ia au kila ni se levu tale tu na ka o ni via wasea ena bogi vinaka edaidai, e? Me baleta na cakacaka vakadaulagasere. Era na vakarorogo tiko mai ena yakavi edaidai, eso era se lomalomaruataka tiko beka. Me vaka au tukuna tiko, kemuni, o ni lako mai na dua na vuvale vakadaulagasere. Lelevu era vakarorogo tiko mai qo, era lako mai ena vuvale vakadaulagasere. Se o ira na nodra itubutubu, na tubudra, se o ira era sa liu sara, era dau buli sere, era dau vola sere, era dau vuli sere. Ia me yacovi ira mai qo, sa vaka me mai, vaka me ra sa sega ni taleitaka na cakacaka qo. Ni veivakauqeti mada vei ira. Ni veivakauqeti mada vei ira era vakarorogo tiko mai. O ira era tiko vei ira na taledi. Ka vaka me ra se qai, me ra vakatatarotaka tiko se cava e rawa ni ra cakava ena vuku ni taledi ka tiko ya vei ira. Au kila ni o ni na rawa ni vakauqeti ira ni na dua na vanua e rawa ni vakayagataki kina na taledi ya, sa i koya sara ga na nona mai vakacaucautaki na Kalou. Ni vakauqeti ira mada ena bogi nikua. Vinaka vei kemuni na, vakabibi vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa. Dina. Levu vei kemuni dua na ka na rogorogo vinaka ni domomuni. Au sa vakauqeti kemuni ni yalovinaka ni curuma na veimatasere ni valenilotu o ni lewe ni lotu tiko kina. Dua na cakacaka bibi qo na lagasere, na kena vunautaki tiko na itukutuku vinaka ena sere. Sa vakauqeti kemuni. E dina ni so na gauna da na sotava na dredre, Ia tu vei keda na bolebole tu vei keda. Takoso vu ni ca me vakataotaka na noda toso voleka yani. Ia, au sa vakauqeti kemuni, ni yalovinaka, ni vakayagataka na domomuni rogorogo vinaka qori, mo ni lelewena e dua na matasere. Kila ni sega ni cakacaka dredre, o ni lako ga, o ni lai lagasere. Na totoka ni rorogo ni domo sa tu vei ira na gone oqo. O yau mada ga, dua na ka noqu saga toka na luvequ gone taudua me lewena na matasere. Ia au sa vakavinavinaka ni sa mai lewena rawa o koya na matasere. Ia au sa vakauqeti kemuni, ni tovolea mo ni toso voleka yani valenilotu, ni lai vakayagataka kina na domomuni rogorogo vinaka oqori. Vinaka, sa vei kemuni o ni se qai sema tiko mai ena bogi edaidai. Eda vakavinavinaka tiko na itukutuku ka vakaraitaka tiko na noda vulagi ena bogi edaidai, me vaka kemuni o ni se qai sema tiko mai na noda vulagi tiko ena bogi edaidai. O Akisi Mucunabitu, ka vakawati sara i Waitabu Lakeba, Lau, ka noda vulagi tiko e dua na marama sa lewe ni matasere, kau vakabauta balavu ena loma ni valenilotu na Centenary, era vakaraitaka tiko ni sa me na yabaki oqo, sa yabaki 42 na yabaki ni nodra lewena tiko na matasere ni valenilotu na Centenary. Vei kemuni o ni se qai sema tiko mai, keirau vakadewataka tiko yani na neirau vakabula vei kemuni. Ka vakavinavinakataki na nomuni sema tiko mai ena porokaramu oqo na Gauna. Ka ena vuku ni valenilotu na Centenary, na gauna ni kena talanoataki ga na veitavi eso era kacivi kina o ira na turaga kei na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ka ra sa soli ira tu ki na cakacaka ni lotu i Jisu Karisito. Ena yakavi gona edaidai, tiko vata oqo a noda vulagi tiko e dua na marama sa dede sara na nona lewena tu na matasere levu ni valenilotu na Centenary. Kisi, sa vakarau mai cava na nodaru veitalanoa ena yakavi edaidai. Tu tale beka eso na ka o nanuma o via wasea vei ira era vakarorogo tiko mai. Kevaka mada ga o via veinanumi, ka o vakabula vei ira eso na nomu itokani, ka o qai nanumi ira toka mai qo. Ko ira ra veivuke, na nomu tarai cake na nomu bula vakadaulagasere. Se so na veivuvale, yaco na ira ra dau tauri sere ka ra veivuke. Ni vakavinavinaka mada ga vei ira ka kidavaki ira ena yakavi edaidai, ni vakarau mai cava tiko na nodaru gauna ena yakavi nikua. Vinaka, au via vakavinavinaka ga vakalevu ena kena soli na gauna oqo. Meu mai talanoataka ga vakalekaleka na veika au lako curuma ena noqu lewena na matasere. Au via tauca tale ga na vakavinavinaka kei na matavuvale levu na Rabuka Waqa family, na Tagicakibau family, Verebasaga family, na Vatucicila family, kei kemuni au sega ni cavuta rawa, na dua noqu itokani tiko sara tiko mai Nausori, o Tagi, marama ni Ono, o Radini Talatala Vani, Waqai na Bete, kei kemuni tale eso au sega ni cavuta rawa na yacamuni ena yakavi ni siga edaidai. Au sa vakavinavinaka ena nomuni veitokoni voli mai ena noda mai lewena vata tu na lewe ni matasere. Vaka tale ga kina o Aunty Pe Delai. Vinaka vakalevu na nomuni dau veitokoni tu. Dina ni so na gauna o dau yali, o dau taroga, "Ei, o tu mai vei, cava sega mai voli sere kina?" E levu na taro dau yaco vaya. Ia vakavinavinaka tiko vei kemudou na noqu itokani, Marika, Inoke, o Dise, vei kemuni na lewe ni sere makawa ni se tiko qo. Vaka tale ga kina o Robert Verebasaga, kei kemuni kece sara ni a lewena tu na lewe ni matasere. Aparosa tiko sara tiko mai Papua New Guinea, vinaka vakalevu nomuni dau veitokoni voli tiko mai. Kei dua noqu itokani dredre tiko sara tiko mai Australia, Vasiti Ciwa, vinaka vakalevu kevaka vakarorogo tiko mai, au sa vakabula tiko yani ki vei kemuni. Vinaka vakalevu nomuni dau veitokoni tiko mai ena vuku ni matasere. Vaka tale ga kina vei kemudrau na veiwatini drau tiko mai Darwin, o Vuniwai Tuisuva kei Latu, vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai ena loma ni matasere. Kei na so tale au sega ni cavuta rawa, au sa, ena vuku ni matasere, au sa vakavinavinaka tiko yani vei kemuni ena nomuni dau veitokoni tiko mai, ka ni dau vakavinavinakataka tiko mai na itavi bibi keimami qarava tiko ena veigauna ni sokalou kei na vanua keimami dau veiqaravi kina. Kisi, vinaka vakalevu. Na matasere ni valenilotu na Centenary, e? O ira era vakarorogo tiko mai na yakavi edaidai, e so beka era na via na rogoca tiko na nomu italanoa, era na via, ma sa dau rogoca tu ga na matasere ni valenilotu na Centenary. Na matasere ni Centenary e cava, eda vola kerekere yani, e dua na noda ivola kerekere, se na sala cava vei ira mada na cauravou, na gone yalewa, ko era vakarorogo tiko mai qo, se o ira na lewe ni noda lotu ka ra vakarorogo tiko mai qo, ena veiyasai Viti qo, e? Na sala cava sara mada e rawa ni ra muria me rawa ni ra mai lewe kina ni matasere ni valenilotu na Centenary, e? Ni vakamacalataka mada ga vei ira na vakarorogo tiko mai ena bogi nikua. Vinaka. Vei kemuni ga na via mai lewena na lewe ni sere ni matasere Centenary, sega ni dredre. Kemuni ni gole ga mai, ni mai tukuni kemuni ni o ni via lewe ni sere Centenary, o ni na mai vuli sere, o ni mai vuli sere tiko na loma ni vula dua. Ni oti ya ni sa na qai vakacurumi mo ni lewe ni sere. Na veisiga ga ni vuli sere, na siga Tusiti ena veimama ni 5, kei na siga Vakaraubuka ena veimama ni 5. Kena levu saka. Kemuni na vakarorogo tiko mai, o ni lomatarotarotaka tiko na, ni o ni via lewena tiko beka na matasere ni valenilotu na Centenary, na kena itukutuku sa tukuna tiko yani ya na Chief Whip ni valenilotu na Centenary ena bogi vinaka nikua. Ni kauti kemuni ga yani, ni lai sa toka ga qo na Chief Whip, o ni na gole yani na matasere, o ni na rawa ni rawa sara ga ni o ni na kilai koya, ni o ni curu ga ni valenilotu, o ni sa na rawa ni raici koya na kena irairai sa toka qo, ni lai vakamacalataka kina ni o kemuni o ni via lewena na matasere ni valenilotu na Centenary, kei na gauna ni vuli sere sa tukuna tiko ya, ena siga Tusiti, veimama ni 5 na yakavi, ka vaka kina ena siga Vakaraubuka. Ke o se lomatarotaro tiko, au vakanuinui ni tukutuku sa mai vakadewataka saka tiko na itokani ena vakadaulagasere ena yakavi edaidai ena veivuke vakalevu me na rawa ni vakatotolotaka na nomuni vakatulewataka na vanua mo ni na toso kina, ka me na rawa ni vakayagataki kina na isolisoli talei ni daulagasere ka tiko oqori vei kemuni. Kena iotioti, Kisi, na yakavi nikua. Sa 42 na yabaki qo na nomuni lewena tu na matasere. E? Sa kena ibalebale, kevaka e dua e rai toka mai, sa vaka me sa kala sobu toka vakalailai na matanisiga ni nomu veiqaravi, na 42. Na cava na nomu tatadra? E? Na cava na nomu tatadra, se na cava o nanuma tu me rawa ni na tosoi tiko kina na cakacaka vakadaulagasere, me maroroi tiko kina na itovo, na ivakarau ni cakacaka vakadaulagasere ena loma ni valenilotu na Centenary. A dua sara na taro dredre ni taroga mai qo. Ni. Au sa vakanamata tu ga ki na bula tawamudu. Sa vinaka. Koro talei. Na, au kila ni keda na vakarorogo tiko mai, na itavi kece eda qarava tiko ena loma ni lotu, na itavi kece eda qarava tiko ena loma ni lotu, ka ra dau tukuna tiko o ira na noda italatala, ena kena ivunau, era dau vakaraitaka ni cakacaka kece eda cakava tu qo, eda na sini lai cakava i kea. E dua ga na cakacaka ko era tukuna o ira ni da na lai cakava ni sa oti na ilakolako oqo, sa i koya ga na cakacaka vakadaulagasere. Me vaka tiko kina oqo na noda itokani. Au kila ni sa dede sara na nodra veiqaravi, ka tu na veika era sa sotava oti mai ena vuku ni lakolako ni nodra veiqaravi, ena kena qaravi saka tiko na cakacaka vakadaulagasere ena loma ni valenilotu na Centenary. Keimami vakavinavinaka vei kemuni o ni vakarorogo tiko mai ena bogi vinaka nikua, ena porokaramu oqo ni gauna. E so beka vei kemuni o ni se qai sema tiko beka ga mai ena gauna oqo, sa vakarau mai cava na porokaramu oqo. Sa vo ga oqo e dua tale ga na noqu taro meu na taroga kina na noda vulagi ena yakavi vinaka nikua, ni na bera ni na qai mai vakacavari ka cavuti na vakavinavinaka vei keda eda vakarorogo saka tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Kisi, qo ga na iotioti ga ni, e? Na iotioti ga ni taro vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Ni o ni sa rai lesu, e? O ni sa rai lesu, o ni sa raica na balavu ni gauna o ni sa lakova mai, o ni sa rai tale tu ga i liu kei na gauna sa tu qo i liu, ni sa vakaraitaka saka tiko o ni na cakava tiko ga na cakacaka oqo me yacova na gauna o ni na vakacegu kina. Ena bogi vinaka nikua, na iotioti ga ni tukutuku o ni via vakadewataka vei ira era vakarorogo tiko mai, o ira era se lomatarotaro saka tiko ena vu ni cakacaka, ena veiqaravi ena loma ni lotu. Au tukuna tiko ni so e dau nanuma ni cakacaka eda cakava tu oqo e cakacaka vakalusi gauna wale ga. E, na cakacaka e cakava tu oqo. Ia, vei kemuni ni sa 42 oqo na yabaki, na cava o namaka tiko? E, na cava o namaka ni o na rawata ni na cava na ilakolako oqo? Na cava ena waraki iko ena ilakolako ni na cava na noda ilakolako eda lako saka tiko kina. Vinaka, na ka ga au sa nanamaki kina meu na rawata na bula tawamudu. Baleta na lagasere ka taleitaki, ka marautaki, era bula kina o ira na tauvimate. Eda lagata tiko na sere, da vakacaucautaka tiko kina na nona matanitu. Au kila ni sega ni dua tale na sau ni taro au rawa ni cavuta i kea, Tuirara. Au sa nanamaki ga meu na rawata na bula. Ko me ga ya. O keda nanamaki kece tu kina. Sa dina. Na vale vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena bogi edaidai, sa na mai cava tale i kea na ikatolu ni wasewase ni noda qarava na katolu ni wasewase ni noda gauna, me vaka mai vulagi saka tiko kina vei keda o Kisi Laveti ena bogi vinaka nikua. Kisi, vinaka vakalevu. Au vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ni rawa ni oni ciqoma na veisureti malumalumu ka gole saka tiko yani vei kemuni, mo ni rawa ni mai vulagi ena ikatolu ni wasewase ni gauna oqo. Ka keimami vakavinavinakataka na itukutuku talei oni mai wasea saka tiko. Ka keimami vakavinavinakataka tale ga na cau oni sa cau kina ena lewe ni matasere ni valenilotu ni Centenary. Au kila ni sa balavu sara, ia keimami vakavinavinakataki kemuni. Ena vukudra na turaga ni talatala qase ni loma ni wasewase o Suva, na italatala veivuke, na turaga ni vakatawa. Au kila ke na qai tu tale beka na gauna mai muri mo ni na vakavinavinakataki kina ena bogi edaidai, ra vakarorogo tiko mai na itokani. Keimami via cavuta na neimami vakavinavinaka vei kemuni na nomuni vosota tiko mai, na cakacaka oni cakava tiko, ka oni sega ni vosota wale ga, oni taleitaka tiko na cakacaka oni qarava saka tiko mai me yacova mai na yakavi vinaka nikua. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vei kemuni oni vakarorogo tiko mai, keimami sa cavuta saka tale yani na vakavinavinaka levu ki vei kemuni ena vuku ni valenilotu ni Centenary kei na kena veiliutaki, ena vukudratou na media team, veiqaravi saka tiko ena vuku ni kena vakau saka tiko yani na itukutuku oqo. Keimami cavuta saka tiko yani na neimami vakavinavinaka vei kemuni. Keimami vakavinavinaka ni oni rawa ni sema saka tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Ka keimami vakabauta ni oni sa vulica sara e levu na ka ena bogi edaidai. Ka na veibolei saka tale ga na itukutuku oqo vei kemuni oni se lomalomarua saka tiko ga, ka tiko vei kemuni na taledi ni dau lagasere, ka oni se nanuma ni se totoka tiko na vanua oni wele voli kina oqori ena nodra itukutuku na marama saka oqo. Au nuitaka ni na vakauqeti kemuni ena bogi vinaka saka edaidai. Me vaka ra vakaraitaka saka tiko, eda na sega ni dau vunau kece, eda na sega ni dau caka masumasu kece, eda na sega ni talatala se ivakatawa se cava ga na itavi tale vakalotu eso. Ia, ni na gauna eda lewena kina e dua na matasere ena loma ni noda vavakoso lewe ni lotu, qori o sa vunau tiko ena veigauna kece ni sokalou. Kemuni na veiwekani, eso na tamata tabu saka yani era vakabulai saka ga ena voqa ga ni qaqa ni sere kei na talei ni qaqa ni sere e dau lagati ka vakavuna na nodra veisau. Ia o rawa ni tiki ni veisau oya ena bogi vinaka edaidai. Sa i koya saka ga ya na nomu taura na matai ni cavuikalawa kei na nomu vakaio mo vakayagataka na isolisoli sa solia oti tu qori vei kemuni na Kalou, me rawa ni oni cakava kina na cakacaka ni kena vakacaucautaki na Kalou ena lagasere, ena veivanua ena rawa ni vakacaucautaki kina na Kalou, ena loma ni noda valenilotu, ena loma ni noda vuvale, ena vanua ni cakacaka, se na vanua cava ga oni veiqaravi kina, ka na rawa ni vakayagataki kemuni kina na Kalou. Na iVola Tabu e tukuna, sa matua tu na were, sa levu, sa ra levu tu o ira me ra vakalesui vua na Kalou, ia sa lailai ga o ira na dau tatamusuki. Na wekaqu, au sureti iko saka tiko yani ena bogi edaidai. Kevaka o se wele voli ga, e rawa ni vakayagataki iko saka tale ga na Kalou mo rawa ni vakayacora na cakacaka ni veisau vei ira era se gadreva tu na veisau, ena nona vakayagataki kemuni na Kalou ena cakacaka vakadaulagasere ena loma ni lotu Wesele, se na loma ni lotu i Jisu Karisito, ena noda vanua se na veiyasai vuravura cava ga oni tiko kina. Keimami sa cavuta yani na neimami vakavinavinaka, ka keimami sa via vakamoce saka tale ga yani vei kemuni. Ka keimami vakabauta ni tukutuku ena yakavi edaidai ena vukei keda sara ena vuku ni lakolako eda lako saka tiko kina oqo, me yacova na gauna eda na kacivi kina, me vaka e vakaraitaka saka tiko na noda vulagi, ni cava na ilakolako oqo, eda na rawa ni vaivotavota ena vanua sa tukuna na Turaga ni sa lako cake ka lai vakarautaka, ena qai lesu tale mai me na mai kauti keda, meda na vaivotavota saka tale ga ena vanua saka. Au sa sureti keda meda sa qarava saka na Kalou ena masu. Keimami vakavinavinakataka na bogi edaidai. Keimami vakavinavinakataka na nodra bula o ira era vakarorogo mai. Keimami vakavinavinakataka tale ga na nona bula na neimami vulagi, na itukutuku ka veiwasei kina ena bogi edaidai, ni na veivuke vakalevu vei ira era se bera ni vakatulewataka tu, me rawa ni ra vakayagataka na nodra bula ena cakacaka vakadaulagasere ena loma ni nomuni lotu, Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na nodra dui bula yadudua kei na veivanua era vakarorogo mai kina. Keimami sa cabora na nodra dui bula, ni na cakacaka yaco na Yalomuni na Yalo Tabu ki na nodra bula. Ke dua na ka uasivi taudua me ra na vakatulewataka, sa i koya me ra na solia na nodra bula vei kemuni, ka vakatalega kina me ra vakayagataki ira me ra yaga ki na loma ni nomuni lotu. Vinaka vakalevu na nona bula na nomuni na marama e mai vulagi tiko vei keimami ena bogi vinaka nikua. Keimami sa vakavinavinakataka na nona bula, keimami vakavinavinakataka na cau sa cau tu kina ena loma ni lotu ena cakacaka vakadaulagasere. Vinaka vakalevu na nona bula, vinaka vakalevu na nona vuvale, vinaka vakalevu ni na qai vakalougatataki koya tiko ena veigauna sa tu e matana, ka me rawa ni qarava tiko ga kina, tomana tiko na cakacaka vakadaulagasere me vaka na veika ni sa kacivi koya kina. Vinaka vakalevu na nodratou bula na media team, eratou tiko ena bogi edaidai, ka ratou vakauta tiko yani na itukutuku oqo ki na veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu ni na vakayagataki iratou tiko me ratou sa idewadewa tiko ni lomamuni ena kena tukunikataki tiko na lomamuni vei ira era vakarorogo mai, na neimami Turaga. Oqo na neimami masu ni vakavinavinaka. Keimami sa kerea saka tale ga na nomuni veivosoti, ni vosoti keimami, ni sega ni dau taucoko na ivakarau ni neimami qaravi kemuni. Na yaloi keimami, na lomai keimami, e Turaga, keimami soli keimami ga vei kemuni, ni qai vakayagataki keimami me keimami suai tiko ga ni nomuni cakacaka, na neimami Kalou. So era sotava tu na dredre, so era sotava tu na leqa ena bogi edaidai, sa neimami masu ni ra na sotava na nomuni vakacegu, na vakacegu o tukuna na nomuni vosa, ni sega ni solia rawa vuravura, ni sa solia duadua ga, na neimami Kalou. Oqo na neimami masu keimami sa cavuta vei kemuni, na vakavinavinaka, na reki ni yaloi keimami sa cabo ena vuku i Jisu Karisito, ka keimami tacake kina ki na nomuni tikotiko tabu, na neimami Kalou. Keimami sa kerea kina na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu Karisito, na dau ni veivakacegui ni Kalou levu na Yalo Tabu. Sobuti keimami, sobuti ira tale ga era vakarorogo mai, bogi edaidai me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni.